Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meuseu tanyoe takalon ureueng inong inong lam krueng. Kalau tagura-gura biasa nyoe. Meuseu tanyoe takalon ureueng inong geunong lam krueng atau lam laôt meunan. Meunyo tatulông geuh, oh nong, oh dia nong. Takalon ureueng hanyot lam krueng ataupun hanyot lam laôt. Meunyo tatulông, payah tamat geuh. Mat tamat ka desya teuh. Ha, ka tamat ureueng inong nyang kon mahram. Puk tapeuleueh ju keudingat lham. Ha, daripada seulama jih musibah droe teuh. Dan meunyo han tatulông pih desya teuh. Sabab tabiarkan gadôh nyawöng ureueng laén. Kiban nyang harôh talakukan, Abiya? Cok jeuet dia. Nyang ka hana damai. Ataupun nyang minta bubé-bubé tu. Ha? Laén hana ureueng. Nyoe geutanyong lé ureueng, nyoe ureueng agam nyoe. Ataupun geutanyong lé ureueng inong, lakoe gob hanyot lam krueng. Beuna droe, desya. Hana tabak kamoe mat-mat lakoe gob. Maka hana mungkin tamat bacut. Teutap payah tatiji geuh, tawa, tamat, tapeutangoe keunoe darat. Nyang salah-salah tatangoe, silap mandua. Kiban cara tapeulaku ureueng beuseulamat tanyoe bèk meudesya. Cara nyang paleng teupat nyang keupeue cok jeuet tiek. Cok jeuet tiek aju, tahu aju keunoe darat. Kon meunan dia, pajan teureumpoh seutôt jeuet, pajan teureumpoh dia bubé teuma. Dak theun keu nyan. Ka lôn silam bubé. Sekedar geutanyoe nyan tergantung bak niat. Tergantung niat hati. Ureueng inong hanyot lam krueng até tapeuteungoh lé geutanyoe, tanyoe meuhi hanyot that. Nyan desya teuh. Ha? Ha, nyan teuteungoh tapeuteungoh nyan tanyoe kaladi teuh. Ha, hai tapeulangue aju keunoe sampéng, tapi nyan tanyoe nyan ka jiôh tajak. Nyan desya. Tapi sekedar menolong nyawa, meunyoe tanyoe teungoh tatulông ureueng lillahi ta'ala tapeuseulamat nyawa, nyan han teuingat tasaho. Nyoe nyang teuingat geuh, gata jai ureueng nyang di teungoh peulangue nyoe bèk na ureueng. Oh, nyan ka brôk akai. Nyang keuinan desya, nyan sekedar tulông pun desya. Karena nyan kemanusiaan. Selanjutnya, meuseu hana tajak berjamaah bak seumeujid, teungku kiban. Hana tajak seumeujid, jak meulasah. Sinyoe peugah keu sijih, Muhammadiyah, sijih peugah keu sinyoe, Muhammadiyah, peue keuh Muhammadiyah nyan hana göt, ya? Nyoe hana göt, jeuet tapoh ya ju keudeh. Inong wajéb takhôb sigoe teupeu. Neutulông sampaikan Abiya Biat, nyang deungoe bèk lé dalam keubodohan sabe, bahkan Ahlussunnah hana payah seumayang jamaah pih. Kareuna jih ka beutôi, watèe taseumayang takeubi, taangkat jaroe kiban. Oh, taputa-puta ilèe ataupun lagèe ureueng main silèe ilèe. Lôn hana muphom. Oh. Nyoe tanyoe uroe nyoe. Dawa istilah. Hah? Kita korban bahasa istilah. Nah, dia bahasa-bahasa lain itu. Nah, jadi, göt hana göt nyan kon bak gelar. Salah dan benar itu tergantung bagaimana menjalankan perintah Allah. Bagaimana menjalankan perintah Rasulullah. Muhammadiyah, pat beda teuh Muhammadiyah ngon Muhammad Syu'aib? Ataupun Muhammad Yakub? Peue salah ureueng nyan? Sehingga gara-gara dawa nyan, ijih dawa, terjadi dawa, pat dawa, tapeudupat. Bèk tapeugah haba tameupeusalah-peusalah lam jurông, keu lheueh buet karu hana soe tulông. Di mana ada kesalahan yang menentang dengan undang-undang yang telah ditetapkan dalam syariat, pakat duek. Taundang Bapak Camat, di dalam kecamatan kejadian, taundang Bapak Kapolsek, taundang Bapak Danramil, taundang pihak KUA, taundang orang-orang yang paham dengan masalah yang akan diperbincangkan supaya selesai masalah, duduk dan musyawarat. Tahôi kedua belah pihak, tatulông mediasi masalah nyan. Geubri pahala lé Allah. Kan ka dôh tayue meutunyok-tunyok jaroe. Nyoe nyang peugah, awak jih salah, awak jih salah. Lagèe ureueng peugah na, seumayang tarawih lapan salah. Nyang beutôi seumayang 20. Lé awak jih geupeugah, nyang beutôi lapan, nyang salah 20. Nyang ban salah kau, awak hana jak meulasah nyang salah ini. Aduh, dia beuneuh keuneuk bileueng-bileueng seumayang gob nyoe. Ureueng hana peubuet. Tapeubuet lé nyoe lôn peugah, tanyoe lôn jaweueb. Pakon meunan lôn jaweueb, hana lôn peuteugai-teugai, hana tagunté-gunté. Saya sudah bosan dalam ini perkara. Walaupun manyak teumantong, tetapi dari phon lôn tatreun lam masalah, sampai dalam masalah. Sampai kapan? Geutanyoe saling menyalahkan sampai kapan? Meunyoe memang pakat, ci undang. Undang pihak bandum. Ureueng nyoe hôi, ureueng nyoe hôi. Dan nyang tho nyang hana jak, nyan nyang meumasalah. Berarti mereka tidak ingin untuk diajari. Meukitab. Insya Allah tajak pat peugah acara. Bak lapangan teuh. Peuteubiet lé geutanyoe matan kitab maséng-maséng, karena agama nyoe luwah that. Qiraah mantong tujoh macam dalam Al-Quran. Qiraah Quran saboh, nyang geupeutreun lé Jibril saboh, nyang teurimong sidroe nabi. Kok até na ureueng baca teungku ka beda. Ladôm Wadduha, ladôm Wadduha. Nyang beutôi nyang ka, man lhèe nyang beutôi. Seulama na dalam undang-undang qiraah. Karena bahasa yang dipahami oleh masyarakat ada bahasa tersendiri, na bahasa lokal. Tapi bahasa lokal nyan nyang mayoritas dipakai lé ureueng. Meunyoe bahasa sidroe geusagai nyang geuteurimong bahasa nyan, nyan hana geuteurimong. Quran mantong na qiraah tujoh, artinya tujoh macam cara membaca Al-Quran yang benar. Meunyoe ureueng nyang baca le that, tapi nyang geurespon, nyang geuteurimong, nyang sesuai dengan aturan cuman tujoh qiraat yang ada. Nyan kan na ka dari jameun, dari masa sahabat. Tapi nyang watèe geupeutupat selesai dan ék geupeutanggungjawabkan. Nyoe uroe nyoe dawa, peugah jih Ahli Sunnah, peugah jih Muhammadiyah, oleh nyan peugah sagoe jih awak sagoe jih Muhammadiyah, Muhammad Saleh. Muhammad-Muhammad laén duek, habéh reuloh gara-gara dawa. Meunyoe memang na, ci mediasi daerah teuh. Pat taduek, ci undang ubena ureueng nyang saling menyalahkan, nyang gadoh saling menyalahkan. Mereka menyalahkan si A, menyalahkan si B. Lé pihak pemerintah bèk neunonton, na nyang reuloh nyoe. Teuka paké hai di peugla. Bahaya tu. Kita jangan menjadi pihak orang yang membiarkan orang bertikai. Nyan singoh keuturonan dak nimbulkan dawa nyan jeuet keuturonan. Dawa habéh-habéh. Ujong-ujong jih udah dah hai pikir lé, roh darah kan. Peugah nyang teukeudi dawa dalam kecamatan, di kecamatan peugah, bak lapangan kecamatan, taundang ureueng yue deungoe. Nyang kira-kira malah that ipeugah lom hase peujak meunyoe peugah peurumoh, peugah sakét, peurumoh meh. Tahu peunangoe nyang teubangun. Ngat tupat, ilong lagèe nyoe teungku. Keupeue teuma meudawa hana habéh-habéh? Dah pula dari dua belah pihak, kedua-duanya ada orang yang dipercayakan dengan keabsahan ilmu agamanya. Geutanyoe taundang. Meunyoe teukeudi undang lôn, lôn soe kumè, kumè soe nyang peureulèe. Lôn pakat jak gurèe-gurèe lôn, nyang ka lheueh geubri ileumèe keu lôn, meunyoe memang ada nyang salah. Awaknyan na gurèe, mè gurèe. Tawoe bak Quran, takalon intan teuh nyang jeuet keu masalah. Meunyoe bit hana jawaban, Allah Taala ka lheueh geujaweueb, "Fa idza tanaza'tum farji'u ilallah." Teukeudi hana keuputusan, kapreh geubri jawaban ilôn. Nyang bèk na meudawa. Nyoe uroe nyoe makan le that masalah. Kita deungoe ureueng ka hanjeuet kheun lagu Indonesia Raya, nyang kheun Indonesia Raya nyang hana lam Quran. Memang hana lagu Indonesia Raya merdeka, hana lam Quran. Meugelang tiba-tiba gelang ya. Gelang si ramah-ramah. Ya. Olehnya, memperingati hari kebesaran tak boleh, karena bak masa Nabi hana kebesaran. Nabi hana geupeugah uroe nyoe, hana geupeugah uroe jih, hana payah peugah sabab mantong droe Rasulullah. Tanyoe tapeugah ngon bèk dua awak laén, ngon hidup dua. Meunyoe memang hanjeuet, kita hanjeuet. Hana bak masa Nabi, oh, meunyoe kitab. Lam kitab awaknyan dum tuléh, insya Allah Taala kita pertanggungjawabkan. Kecuali malam nyoe icok kitab nyang tuléh, katanya ya tu. Tapi kitab nyan ka lheueh tabloe, ka lheueh tamita kitab. Kitab nyang geukarang lé ulama-ulama awak nyan ka lheueh tabloe teuh. Sebagai referensi. Silap, silahkan. Demi untuk tujuan kebaikan, kita siap. Nah, nyoe nyang teumayang nyoe, meunyoe droe hana muphom, ilôn leubeh hana muphom droe. Geutuléh lé ureuëng teumayang kan, Abiya neupeugah dan tanyoe beuglah, lôn hana, karena ka lôn hana muphom, ilôn pih leubeh hana muphom droe. Hai hana tapakat musyawarah, pajan muphom lé. Ya. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, meunyoe ureuëng nifas geusugot ôk ngon geukoh ukée, kiban huköm? Haram. Tak boleh, karena nyan menghilang anggota yang mesti disucikan. Hanjeuet. Bak tamanoe nyan hai tatheun lé, tanyoe teungoh meuhiet. Tanyoe manoe hai tatheun ka huköm teutab. Ék jeuet tamanoe, jeuet. Kiban cara tamanoe, bék taboh sampo, bék taboh sabon, takot-takot uroe bulée. Nyan sengaja tatheun. Meunyoe teukeudi taplé ié meunan baju, talhap ié badan jeuet. Meunyoe teukeudi hana tamanoe-manoe, Abiya, bèk aneuk jih bagi bang bèk keudéh. Ha, nyan bak tasaba nyan geubri pahala lé Allah. Kai lôn Abiya hai beutôi na biasa. Oh, ulôn nyang hana kuboh sabon, hai hana kuboh sampo nanti. Jeuet cit neuboh sabon, neuboh sampo. Kiban cara, jilbab bèk thon, ija krông bèk thon. Boh sabon, boh sampo deuh jilbab. Kai treun dia udah lampu boh kan. Ha. Man kiban huköm, meunyoe jeuet Abiya nyan ka takoh ôk, ka takoh ukée. Tapi tanyoe gohlom tamanoe suci, nyoe kubah ilée singoh tamanoe tamé nyan. Bungkôh beugöt. Ha, lagée ureuëng jameun jak culok, jak kubah ôk lalu tiek peunteng tamé. Nyan bak tamé rumoh, lam tamé rumoh Aceh kan. Nyan bak peunteng-peunteng rumoh tamé, tamé rumoh Aceh. Gata that jai na meungandong ukée, seugoe gutée, ôk dum, ureuëng geuseugoe-seugoe ôk teungoh meuhé geuh. Geucok ôk nyan geujulok lalu tiek tamé, tiek manoe nyan kan, geuduri di tamé. Hana geuseudot lé, Allah lom. Ha? Pua, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Pua panghulée perbuatan, pua panghulée amai, pua panghulée ibadat. Terima kasih. Panghulée buet ibadat. Panghulée hareukat mungkau. Laén hana peunoh lé. Ena hana tinggai. Artinya, penghulu dalam perbuatan itu adalah ilmu agama. Penghulu di dalam amal, amalan yang sesuai dengan agama. Nyan baru jeuet keu panghulée. Meunyoe hana, mandum teumirée-teumirée nyoe hana geuhati. Assalamualaikum, ya, kiban cara tapeutamong iktikeuet 50 dalam kalimat la ilaha illallah? Mohon pencerahan. Nah, maka pahami dulu sebelum kita mengucap la ilaha illallah, kita paham dulu dengan sifat ketuhanan. La ilaha illallah, putra nyang tapeuhadir. Hana Tuhan kecuali Allah. Pakon hana Tuhan kecuali Allah? Karena Allah tidak sama dengan yang lain dan lain sebagainya. Meunyoe teukeudi tabayang mandum-mandum Abiya nyan, tapeutamong sifeuet nyan, hai jipeutamong lagée ureuëng peutamong niet puasa, ureuëng geupeutamong, ureuëng geuniet puasa, geupeutamong puasa dalam niet. Ureuëng geuseumbahyang, gobnyan geupeutamong niet seumayang dalam niet. Nyang geukheun deungon niet cara peutamong jih adalah qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Meunyoe takheun la ilaha illallah, apa yang masih kita bayangkan? Benar i'tikadan yang jaziman, yang bahwa tiada yang lain kecuali Allah. Man tapeutamong iktikeuet 50 inan bagi, nyan cara tapeutamong jih nyoe tanyoe payah tabeuet ilée per kalimat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuet boh kalimat jih. La saboh, ilaha saboh, la ilaha ka dua boh, illa lhée boh, Allah peuet boh. Sifeuet tauhid, sifeuet 20 geubagi peuet. Ha, nyang ka geubagi peuet, sifeuet wujudi ataupun sifeuet nafsi, sifeuet salbi, sifeuet ma'ani, sifeuet ma'nawiyah. Nyan sifeuet nyan teungku idong di bawah kalimat nyoe masing-masing. Ha, kiban cara tapeutamong, nyan nyang teukeudi tapeugah teungku panyang. Kon hana kutem peugah dan kon hanjeuet tapeugah keubayangan, jeuet. Tetapi daripada meutamah masalah, maka tolong. Meunyoe droeneuh mita, neuji mita kitab Tanwirul Anwar. Kitab nyang neukarang lé Abuya Muda Wali, kitab Jawoe, jeuet baca insya Allah. Neuji kalon bak kitab Tanwirul Anwar, inan na neupeugah, na neutuléh lé Abuya jameun kiban cara memasukkan sifat-sifat yang sudah kita akui sebagai iktikad, bukan sifat iktikad, maka di situ ada cara memasukkannya. Ya, kitab Tanwirul Anwar. Nyan nan kitab, na geumeukat saboh nyan, bak toko kitab na. Assalamualaikum, ya, lôn neuk tanyong, jakeuet niaga peue jeuet tapuwoe u gampông, meunyoe tanyoe tameukat di luwa keucamatan, nyan payah jak ureueng yue cok bak keudè-keudè. Meunyoe takirém langsong u gampông, jeuet, han jeuet, kira tanyoe ureueng nakal jakeuet. Nyoe tadong pendapat nyang kuat. Meunan pendapat nyang geupeugah jeuet. Nyoe hana peugah, hana dong bak jeuet. Dan bak tayue intat, bak tayue jak ureueng keudeh u gampông, nyan bak geujak lé ureueng dan bak taamalkan aturan keukuatan nyang sahih, nyang inan geubri pahala tanyoe lé Allah. Jakeuet nyan geuyue cok bak teumpat tapeuteubiet jakeuet, bak teumpat taminta raseuki. Bolehkah mengirim hadiah Fatihah kepada orang yang masih hidup? Boleh. Bahkan kepada anak sendiri? Boleh. Kiban takheun, "Wa ila hadrati," ya Allah, neubri pahala Fatihah nyoe kepada aneuk lôn nyang nan i Pulan bin Pulen. Ngon beureukat lôn baca Fatihah, lôn jok hadiah pahala keu jih, ya Allah. Neubri beuseuhat jih, beuseumaté jih, beujeuet beuditem ibadat, ya Allah. Insya Allah, ata nyan hana masalah. Dan bahkan, tanyoe teugiung doa nyan geusebut na. Assalamualaikum, ya, lôn kamoe neuk teumanyong, peue huköm tapeugadée barang ataupun tapeugala, peue kheueh jeuet tacok hasil bak gadée nyan, meunyoe teukeudi tanyoe taneuk cok manfaat bak ata nyang tamutang. Lôn kumutang péng bak droeneuh, sibagai jaminan utang lôn kujok honda saboh. Nyang jeuet keu peunayaan, idroeneuh jeuet neuék honda lôn, sabab lôn ka kupakèk péng droeneuh, meunyoe hana idin lôn han jeuet ék. Man lagèe ureueng geulakèe méuh bak ureueng geujok ulam, lé ureueng nyang po méuh meunyoe hana idin ureueng po tanoh han jeuet jak ulam. Sabab blang nyan sibagai jaminan utang. Meunyoe trok bak tempo hana ék geubayeue méuh, maka cok blang nyan peubloe. Di gobnyan lé ureueng po méuh geucok péng ubé glah utang droe, ubé glah méuh droe geuh, nyang leubeh bak nyan pulang keupada ureueng nyang tukang mutang, ureueng po blang. Intifa' 'ala dain tak boleh, mengambil keuntungan di atas utang tak boleh. Tapi utang tanyoe, tapeuutang péng keu gob, tapi beuitem bi manfaat keu geutanyoe. Ilôn kupeuutang péng keu kah, nyang kah teungoh kabayeue péng lôn lagèe thot, tapi ilôn barô kujok péng keu kah, kabi meunoe agam keu lôn saboh, nyan gob peurampok. Nyan menjajah, lanjut. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, lôn keuneuk tanyong, ot na tanggong jaweueb nafakah lahé bagi lakoe? Jok breueh, jok eungkôt, jok asam, jok sira, jok suwa. Meunyo hana bu lembu. Ét na huköm nafakah lahé lakoe dari lakoe keu ureueng inong, dum na keubutuhan ureueng inong. Ureueng inong. Meunyoe ureueng inong tanyoe ureueng kaya, gobnyan siuroe sigoe na gak mé, pajoh somai 5.000 keudè, tanyoe payah ba. Meunyoe hana taba dilakèe meu'ah, gobnyan. Meunyoe geutuntut nyoe, tanyoe wajéb bayeue, karena nyan nafakah wajéb. Nafakah wajéb lakoe keupada peurumoh nyan han glah, keucuali geupeuglah lé peurumoh. Na keujeuet tanyoe ureueng agam, bèk na deuh-deuh peurumoh, jadi ta-utang teuh, gobnyan. Nyan meunyoe geutuntut uroe kiamat, payah tamu'ue lom idéh. Hana ngon tabayeue breueh geuh. Dan droe cupo, bèk teuka peugah meunoe kampung, nyan nyang teukeudi neukheun meunan kampung keu lakoe, icre di malam nyoe, bèk na woe rumoh droeneuh. Tameujeuet-jeuet lah, bèk gadoh tameudawa, ha? Nah, faham macam-macam tak apa. Wallahu a'lam.